paint job on this is looking fairly good. There's also some internal details. They always add some nice little details on the inside of the replica props and helmets that you don't typically find if you run off and 3D print these things here. So obviously the big one here is, how is this going to fit? And it does fit on my head. It also is sporting a huge crest on the front of the helmet, but I'm really liking the overall shape and design. There's a lot of different variations when it comes to Magneto helmets, from the comics to the video games to the movies, and I'm honestly a little surprised they didn't go with the X-Men First Class Magneto helmet. That's one of the more popular ones that I feel like I've seen online. Obviously, the classic Magneto is the one I'm most favorite of, from Tested and Adam Savage, which was really fun. Just comparing it to this one here, they're overall very similar in the scale and size. Paint quality is pretty good. I honestly wish it was a little bit more vibrant with the red there, but overall, really happy with it. Welcome back to the MCU. I'm Marius, and this is my cinematic universe. Today, we're taking a look at another helmet. This Wilshire, right? That was a little bit, but comic books. Donald Duck, comic books, not the superhero ones, and then it was movies. But Marvel Legends always make legendary helmets, so this one popped up. It's better per se, maybe different kind of plastic, but it is a very simple helmet, so there's only so much you can do here, but it is very thin, and obviously nothing going on here. It's just a helmet. These pads are supposed to be for adding interesting pieces, but do you want to wear it for cosplay? Yeah, I'm not super impressed. It is, it doesn't feel like it's on par with the other Marvel Legends. But again, I think the limitations here of what they actually is made it hard for them to make it any better. So that's probably why they go to the stand, I would think. It's just put this guy on. Let's see, and there you go. The 1997 Magneto Marvel Legends helmet. Just optional. They're kind of weird. If you are wearing it, definitely you're going to need something, because it is like this. Just all loose. So you can't wear this as is. So yeah, I hate to be negative on these things, but it's still a good piece.
It's well made. You can see little seam lines here and there, but overall the paint job is pretty good, and the mold obviously is nice. But I feel like something like the licensed one, I think we're gonna have to get this one. And yeah, but as far as licensed one, this is the one. As long as you're aware where you.ฮะกดทำไมทำที่นอนให้แล้วอ่ะเจ้าหมูAll my former spouse taught me was that there's no limit to the depth to which a soul can sink into darkness. Tricked me into marriage to spare my home and took my home just the same. Scattered my people to the wind. Maybe it's time somebody drew the line. Maybe it's time someone makes Groa's prophecy come true. I will not wish for war, Freya. War is a terrible thing, Kratos. But some things are even worse. You know, if Atreus rushes to Ragnarok, you may not be able to stop him. I will. And if you fail? I have prepared him to survive without me, if he must.
I see that. We don't have the equipment for this.
กันอะไรประกันชีวิตนะมันต้องโอนให้แม่ปีละ5,000ทุกมกราอ๋อมกราวันที่เท่าไหร่อ่ะ20ยังไม่ถึงหรอกเมื่อที่แล้วแม่ก็โทรถามทีแล้วเราบอกว่าไม่เห็นมีจดหมายมาเลยมันบอกจดหมายมันไม่มาเดี๋ยวจะรันกันค่าแม่ก็ยังไม่อยากโทรแค่3 เดือนเราต้องเงินไม่เข้าก็ต้องโทรเราต้องให้แม่20 ปีก่อนจะได้เงินต้นคืนเงินต้นเป็น100,000 5,500ทุกปี5,000ทุกปีได้เข้ามันได้ของออมสินปีละ2,000 กว่าบาทของเพื่อนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสมันจะได้ปีละ6,000ได้เยอะเลยมีทำตั้งแต่แรกเราแล้วก็ทำอยู่แรกมันก็ตกตัวกันหมดอ่ะแต่มันขึ้นมาดู4-5ตั้งแต่น่าจะ5 ปีของคน4 ปี5 ปีของคนราว4 ปีของแม่น่าจะ4 ปีมั้ง4 ปีไม่ใช่หรอกอีกนานWatch for the plants. They like me, but strangers not so much. I see that.นั่นแหละช่วยหมดผิดถูกไม่รู้ So what's next for you, if not preparing for war? I do not know, but I will take no chances with Atreus. Well, you may want to think fast, unless you want someone to make that choice for you. Ready? As I ever will be. It really is you. You returned to us at last. Yes. Let's celebrate. You reclaim the throne. We'll rebuild. Me and you against the world. Huh? Just like the old days. I'm... not staying. I don't understand. You're here. Maybe together we can take back what's ours. I only just got back what's mine. I still have work to do. You've seen what's left of the realm, right? Do we really mean that little to you? You question my loyalty?
Vanaheim turned its back on me. Oh, you still can't let go of that old fight? It was my duty to save as many of our people as possible. My responsibility. One you didn't take seriously then, and from the looks of it, one you don't now. You think this is a game to me? Yeah. We lost everything to that maniac you called husband. The man's family set me on fire. How did you expect me to react? Like my brother! Like the boy that used to have my back no matter what! And who I always supported no matter how selfish his choices. I expected you to come and find me. That no matter how hurt or angry, you wouldn't abandon me when I needed you the most. Freya, please. I thought you were dead. I've had to live lifetimes with those last awful words I said to you. Have any idea what that's like? Knowing that your own selfishness hurt the person that you cared about the most. Abandon you. Oh, Freya. I mourned you. Oh, I've missed you so much. And are you, Ingrid? But I won't bind myself to another realm when I finally have my freedom. I'll send help, though. And I will come back. I promise. This hasn't been your home for a long time, has it? Do what you gotta do. All right, that's enough. Ain't y'all got nothing better to do than gawking at family sorting squabbles? Come on, you two. Not you. Got a few things to square with you. Second is that sigil magic I smell on your bow. Reckon that's an idea I'll steal. How's about I set you up with some sonic mojo? Call it a trade. Very well. Third of all, even you ain't staying here. Bears mentioning that Sindri and I find ourselves running a flophouse running for Johns. If you're done freezing your backside off in Midgard, maybe come back with Beardo there. Check up on your old pal here. That's kind of you, bro. I may do just that. Well, all right, then. I'll meet y'all back at the house. Unless you want me to fix anything up first. Well, brother, here to meet our new allies. Or shall we depart? Excuse me, can you stop and help a lady out, please? What is it? Yeah, I spent a lot of time tinkering up and down the river delta. Once Owen's army came to town, I lit out of there faster than a tassel worm with its bottom ablaze. So frazzled, I accidentally left behind a few irreplaceables. What? Irreplaceables? Well, just one, really. An orb. I'd be mighty grateful if you would find it. What is it? And if you come across any of my old, beautifully rusted armor pieces, I'll use the scrap to whip up something specially suited just for you. What is the orb? Just bring it back here and you'll make me happy as
sunbeam. Oh, and don't forget to keep an eye out for my old armor. I'll fix it up for you. Free charge. What sort of orb do you imagine we're looking for, brother? I do not know. I was broken when he was the truth I pledged my life to, it was a lie. Lord Freyr put what was left of me back together. It was something we were to believe in. That's Freyr. The Lord of Second He saved me. Gave me a family. A purpose. And I will gladly die for both. Thank you. He's lucky to have you. Tell me about the camp dog. Lord Freyr found her half dead in the jungle. She probably escaped the Blothhunder breeding farm north of here. We all told him she was beyond saving. But he never gave up. She healed and hasn't left us since. She's a sweet girl. She's pure of heart. Believes in your goodness, even if you don't. Should we ask him? Don't be rude. What's rude about asking for help? Big Veer, my love, focus on your work. You need to weave those tighter. Your alliance is unusual. I think what Kratos is trying to say is, he's never seen a light elf and dark elf work together. It's a welcome sight. Hopefully one day, a common one. Mimir tells me you're something of an adventurer. Should you ever find your way to the Forbidden Sands in Alfheim... Contested territory. Past the Barrens. There are rumors of a sanctum, and artifacts our elders don't want us to see. Anything that sheds light on our suppressed history would benefit all of Alfheim. Uncovering secret history? Sounds like my kind of adventure. Knowledge of the elves' common ancestry is what brought us together. Stories of Alfheim before the division of light and dark. It's very taboo. Didn't stop you from spreading word of it. Which is how you ended up in prison. Where she and I met. As enemies, naturally, but escaped as friends. More than friends. You can stop talking. Okay. Good luck out there. If I may ask, do you miss Alfheim? You mean, do I miss the light? Do you? The truth? I still feel its pull. You want nothing else when you're near it. And away from it, you're only biding time until you can drink again from the light. But then again, the light does not make good food. It doesn't play music or tell jokes or open your eyes to new things. It makes you run in place. The more I am away from it, the more I see it for what it really is. And I don't need it anymore. I appreciate your candor. Is someone going to ask me if I miss the light? Of course. How rude of me. In their defense, you are usually not the most talkative. I will speak. From birth, we are taught that light is everything. The elders say it is why we fight. But all of that, it's shit.
I am more than the Hive. More than a soldier. White elves, dark elves. All elves are the same. Stubborn. Brainless as moths, blinded by their light. I know better now. I looked into the shadows, and there I found my people. My home. There. That is all I have to say. You can go away. Thank you for sharing. An old Vanaheim lullaby. Looking for something? We can head out the way we came. Done exploring, Kratos. Hey. I'm glad it worked. Whatever you hope to do out there. I'm still not sure I totally get you, or what your deal is, but as long as you have her back, I'll have yours. We are leaving. Pardon us. Places to be. Lunda, would you happen to know how your light and dark elf friends came to be involved? You mean Big Fair and Balaam? Well, they were both imprisoned by one side or another, or maybe both. Escaped together, been on the run, and absolutely all over each other ever since. A dark and light elf fleeing their people together. Quite a risk. Being in love's always a risk. That's what makes it fun. You could say the same about hot cheese. Lunda, what do you know of Birger the Traveler? Not much. I ain't the talking type, really. But from what I can glean, he walked the path of the traveler for a time, then found out something that made him step off it. Hard. Any idea what he saw? No, I'm not sure, but I think he saw what was at the end of the path. And, didn't care much for it. Finding out Odin was pulling their strings all along probably put a colossal kink in his codpiece. Keep her sharp and she'll keep you alive.
still owe me the story of who made these things.ว่าลองตามที่ช่างคนที่แม่ส่งไปให้มันมาลองรื้อซอดตรงนี้ค่อนข้างบ้านคนที่ชื่อช่างป้องแต่ที่ทำงานบ้านที่จุดซ่อมเยอะด้วยเขามันขึ้นไว้วันที่5 มกราคมบ้านที่2 ปีซ่อมใหม่ก็ค่อยแชทไปหามันพรุ่งนี้มันวันเดี๋ยวมันว่างมันก็บอกเองแบบว่ามันว่างวันไหนแค่ให้มันเข้ามาดูเพราะว่าเราอยากฝ้าตรงนี้ออกเราก็รู้ที่ออกได้ให้ตรงนี้ออกแล้วถ้ามันรู้ตรงนี้เสร็จมาเที่ยวเป็นต้องติดฝ้าติดฝั่งนะไม่น้อยเลยแล้วมันจำเป็นต้องทำเหรอต้องทำก็จริงๆฝั่งแม่ไม่ควรเลยก็ฝั่งไม้ไม่มีดีแต่เสือแบบใจเร็วนะเพราะตั้งใจจะรู้ไม่ฝั่งเลยก็ทำตัวเป็นใจรู้แล้วมันต้องทำตรงนี้ค่ะทำที่จอดรถแต่แม่ก็อยากให้มันเลยก็ถามทั้งหลายที่เรื่อยเพราะมันถึงแย่งไม้มัน2 คนนะก็ถึงเวลาแม่บอกมันก็เอาไปใช้งานบ้างไม่เลยหรือแต่ไม่มีประโยชน์เฮียแม่งไม่ได้เชื่อมกับตัวเหล็กไว้เพราะว่าไม้ระแนงมันไม้ดีแบบแบบก็ถึงเอามาทำตรงนี้ให้เราได้เนี่ยครับป้าเขาก็ขอไปส่วนไปทำชั้นรองเท้าไม่รู้ทำสำเร็จไหมแล้วมันก็ขอชิ้นเล็กๆสั้นๆที่เป็นชิ้นต่อแค่นี้ไปเอาให้มันไปเหมือนจะทำเก้าอี้ที่เหลือนี่มันก็เก็บไว้กะว่าตอนแรกว่าจะให้มันมาต่อชั้นนี้แต่แม่ไม่มาที่เราก็ได้เอาชั้นมาทำแบบนี้ถ้าเราเป็นช่างเราทำได้หมดแหละไม้เบิร์นของดีเนี่ยซีกนี้ดีแต่ซีกนู้นมันถูกเพราะว่านกที่ได้มันเข้าไปขี้แล้วมันก็เลยถูกก็เลยคิดว่าอยากจะรู้ทิ้งในเราทำบ้านแล้วเราก็อยากจะรู้ไม่อยากเอาแล้วไม้แล้วแนงตัวเสร็จเลยแล้วตัวจริงๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยรู้หมดเพราะว่าเหมือนอย่างเยินน่ะตอนนั้นน้ำมันรั่วมันปวดกินเยอะด้วยช่วงที่ไม่ค่อยได้อยู่ปีนึงอยู่6 เดือนรู้ว่ามันขี้เยอะเลยงานที่ตอนนี้ขอทำทั้งขี้เป็นสาวขี้มันโอ้โหโสโครกเลยงานสกปรกทั้งนั้นตรงนั้นที่รู้ว่ามาวัดเนี้ยไม้เนี้ยทิ้งหมดไม่ได้ปิดเลยเพราะว่ามันยุ่ยหมดมันเอาไปเสริมบ่อที่ไหนเลยไปให้แม่ค้าขนมหวานเอาไว้นึ่งขนมปังมาถึงแม่ค้าตรงนี้เขาทำขนมเราไปทำเปิดแล้วก็ไปเปิดดูแบบเปิดขยะพอถ้าเรารู้ตรงนี้เสร็จแม่จะให้มันต่อรางด้วยเลยถ้าสมมติไอ้ช่างคนเดียวกันเนี่ยเหรอมันท
ทำเป็นทุกอย่างนะคือลองดูซิงานที่หน่อยว่างานมันเป็นยังไงก็บอกค่าเวลาไปด้วยว่าถ้ามันปิดตัวมาได้เนี่ยเราดูมาได้ไหมดูรุ่นมีช่างมี2 คนแต่ถ้ามันทำที่อื่นคนไม่ชิ่งมาง่ายๆอาจจะมาไม่ได้อาจจะแวะดูมันเป็นงานนู้นอยู่เข้าไม่ได้หรืออาจจะมาสัก2 วันเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ลองทำก่อนดูงานเป็นไงดูการพูดการจาเป็นยังไงหลังจากนั้นเราก็ทางนู้นถ้าไม่มาอีกก็เรียกทางนี้มาเลยว่าเสร็จงานทางนู้นไม่อยากมาตีไม่ก็แอบถามไปก่อนว่าอยากรู้งานรู้ไม่ตียังไงคือเราทำระแนงก่อนงานว่างก่อนงานว่าก็ไม่น่าจะดีบาดูท่าทางมันก่อนว่าช่างทอนเขาทำเป็นไหมไม่ให้ช่างทอนเขาทำอ่ะช่างทอนอ่ะถ้ารื้อแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าต้องใส่โครงอะไรไหมเพราะตอนฝั่งนี้ที่รื้อแล้วเขาต้องมาทำโครงให้เขานะเขาทำโครงได้นี่เขาโครงใช้โครงไอเนี้ยซีไลน์นี่ก็โครงซีไลน์นั้นเนี่ยนี่รู้แล้วเพราะว่ามันมีโครงหลังคาอยู่น่าจะทำได้เดี๋ยวเรื่องว่างเลยเอาจริงนะเขาไม่ต้องรื้อเขาตีแผ่นเรียบเบิ้ลไปเลยยังได้เลยนะแล้วก็จะเอาซีไลน์เกาะตรงไหนวะก็เกาะกับแผ่นไม้หรือจริงๆมันยิงกับไม้มันก็อยู่ทั้งนั้นแหละยิงตรงไหนก็อยู่ทั้งนั้นแหละไม้ทั้งนั้นเพราะว่าเขาน่าจะไม่รู้เด็ไม่ชื้นหรอกตรงนั้นฝนมันก็สาดไม่โดนอยู่แล้วนี่เพราะเขาคิดตามตารางเมตรอยู่แล้วนี่ก็ถ้าอยากชัวร์ก็ต้องรื้อดูเพราะว่าโครงมันผุไหมถ้าโครงไม่ผุเขาก็อาจจะยิงฝ้าติดกับโครงไม้แล้วก็ตียึดซีไลน์เพิ่มบางจุดที่ว่ามันไม่มีอ่ะก็น่าจะประมาณนั้นมั้งแต่มันก็ยังมีความเป็นไม้อยู่เมื่อคืนนี้มันไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นมันอยู่นอกคานของไม่เห็นนี่แสดงว่ามองตัวใหญ่เป็นนี่เองลองออกไปดูก็เป็นเพราะถ้าทำฝ้าตรงนั้นเสร็จอะเราว่างๆเราก็ทาสีบ้านได้สีมันทำเองเลยไม่ต้องไปรอมีแต่โซนของห้องน้ำเรายังไม่ไปยุ่งนะแค่ทำแค่ที่ตรงนี้แล้วตัวบ้านเราห้องน้ำเราก็เอาไว้ก่อนให้มันทำหรือว่าทำอะไรไม่เสร็จแต่รอยปูนข้างล่างมันต้องฉาบด้วยปูนมันเป็นขยับที่เราทำเท่าไหร่เราเลือกที่เท่ากันน้อยกว่าฝั่งนู้นเยอะกว่า And Lady Freya?
You know what you want?